Ирон театралон аивады зӕрингуырд, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Цӕгат Ирыстон Аланийы сгуыхт артист, Гуырдзыстоны СССР-ы сгуыхт артист, актер, режиссер, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Харебаты Федорыл сӕххӕст ис 90 азы. Харебаты Федыр стыр сценӕмӕ фӕндагыл йӕ фыццаг фӕлварӕнтӕ аразын райдыдта сабидоны, стӕй та скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд. Ахуыртӕ кодта Тбилисы. Уырдӕм та хуыздӕр цардагур алыгъдысты Знауыры районы Исахъы хъӕуӕй. 11 сывӕллоны уыдысты, ӕмӕ иуӕндӕсӕм уыд Федыр. Ахуыры ӕмрӕнхъ Федыры зӕрдӕ домдта сценӕ дӕр ӕмӕ хайад иста скъолайы хӕдархайгӕ спектаклты дӕр. Цӕмӕн равзӕрстай актеры дӕсниад? Цӕмӕ гӕсгӕ буарзтай ӕмӕ йын дӕхи цӕмӕ гӕсгӕ снывонд кодтай? Дӕсниад адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ равзары. Ӕрдзӕй цы рахӕссы, ӕрдзӕй цы рахӕссы, хӕви вӕййы. Ӕз ӕрдзӕй хи рахастон мӕ чысылӕй дарддӕр. Сабидон уыдтӕн, сабидон. Мӕ ардгӕ рацӕугӕ иууылдӕр хӕсоттыл архайдтон. Сабидон куы уыдтӕн, уӕд нӕ ахуыр кодтой кафын дӕр, зарын дӕр, алцыдӕр, хъазын дӕр. Мӕ йӕ хъуыды кӕнын гыццылӕй. Авторемонтный заводы Тбилисы, ӕз Тбилисы фӕдӕн скъола. Уым уыдыстӕм, Тбилисы цардыстӕм, фӕлӕ Саратовы хъӕуты уыдыстӕм. Мӕнӕ Едмӕ кодтой клубмӕ, авторемонтный заводы клубмӕ нӕ кодтой. Мӕнӕ афтӕ дыгӕйттӕ-дыгӕйттӕ слӕууыдыстӕм мӕ йӕ разӕй, сӕ разӕй лӕууыдтӕн ӕз. Мӕ фарсмӕ та уыдис сабидоны директоры чызг. Уый дӕр Идӕ псултӕ, ирон псултӕ, ӕндӕр цухъхъатӕ уыдис, хъама дӕр мӕ лисой такой. Мӕ уынгты рацыдыстӕм, рацыдыстӕм, уынгты мӕ нӕ ракодтой. Иу 500-600 метров уыдис один клуб. Мӕ аурдӕм афтӕ саман адӕм кӕсынц. Мӕ мӕнӕ мӕ фыццаг рахызт сценӕмӕ ирӕд уыдис. Ирӕд уыдис. Сабидон их, ӕхсӕз аз цыдаид дӕр. Мӕ рацыдыстӕм, сценӕмӕ мӕ рахызтыстӕм нӕм, значит, зрительтӕ бадын чи уыд дӕр, фильмӕкӕсджытӕ. Мӕ рахызтыстӕм мӕ кафӕй. Ӕмӕ астӕрӕн загъд кодтой, тынг загъд кодтой. Йӕ рахызтӕн сценӕмӕ дзӕгъӕл. Хауӕй фӕстӕмӕ алхатт дӕр ӕз архайдтон, хъӕуты кодтан уым дӕр. Адӕймаги фӕзмӕдтон, хай куд цӕуы. Афтӕ мӕ худӕгӕй мардысты дӕр. Мӕнӕ Симон уӕллӕ куыд цӕуы, зӕгъын, мӕн афтӕтӕ цӕуы. Мӕ зӕн дзургӕ та афтӕ кӕны, Къулат афтӕ дзуры. Мӕ худӕгӕй бакӕцӕрысти. Мӕ хор архайдтон, цӕмӕй адӕм фӕхудын кӕнут. Мӕ мӕнӕй хсызгондзинад дӕтта. Ӕрдзӕй мӕ рахастӕн. Федя, мӕнӕн тынг цымыдисон у, дӕ сабийы бонтӕ та куыд ӕмӕ цы уавӕрты арвыстай, стӕй кӕм? Дӕ сабийы бонтӕ сӕрибарӕй, уӕгъдӕй. Мӕ мад уынгӕджы уыдис, зӕгъӕлдзы уыдтӕн. Цымыдис, цымыдис кодтон мӕ Тбилисы, уыдыстӕм ӕй, кӕм не смидӕг дӕн. Кӕм не смидӕг дӕн, мӕ мад та катай кӕны, кӕми, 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 куыд уыдӕн, кӕм уыдӕн. Стӕй ӕрбацыдтӕн, кӕм амахсытӕ, чъизитӕ куыддӕр ӕмӕ хъӕбулӕдӕн нывонд кӕм дӕ, мӕ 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 хормау дын, хормау дын, о, куыннӕ зӕгъ, хормау куын у. Ӕри мӕ. Ӕфсӕстӕй Афтӕмӕй та иуылдӕр архайдтон, цӕмӕй адӕмы цыдӕр ӕхсызгондзинад радтон. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Федыр ӕрбаздӕхт горӕт Цхинвалмӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны пединститутмӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультетмӕ. Ӕнтысгӕ ахуыримӕ уый кодта активон ӕхсӕнадон куыст дӕр. Уыд курсы, стӕй та факультеты фӕскомцӕдисон организацийы секретарь. Ӕртыккаг курсы та йӕ сӕвзӕрстой институты фӕскомцӕдисон организацийы секретары хӕдивӕгӕй. Уымӕй дарддӕр ма йӕхи ныффыссын кодта Цхинвалы культурӕйы хӕдзары дӕр ӕмӕ хъазыд, цы спектаклтӕ ӕвӕрдтой, уыдоны. Фӕстейӕ аззадысты йӕ ахуыры азтӕ, ӕмӕ Федыр кусын райдыдта фӕскомцӕдисы Хуссар Ирыстоны обкомы инструкторӕй, стӕй та фӕскомцӕдисы Цхинвалы горӕтон комитеты агитаци ӕмӕ пропагандӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ӕрыгон лӕппуйӕн фадат уыдис карьерӕ саразынӕн, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ хсайдта сценӕмӕ. Ӕмӕ йын уыцы фадат та фӕцис 1956 азы. Уӕд ӕнтысгӕйӕ радта ӕмӕ ссис Мӕскуыйы аивадон академион театры цур Немирович Данченкойы номыл скъола-студийы студент. Федыр иунӕгӕй нӕ уыд. Ирон курдиатджын фӕсивӕдӕй иу къорд уыдис уыцы рӕстӕджы уӕм. Ӕдӕппӕт дыууын дыууӕ ӕвзонг лӕппу ӕмӕ иу чызг. Мах цы скъола фестӕм, Мӕскуыйы аивадон театры цур уыдис скъола-студи, афтӕ хуындис, имени Немировича Данченко. Мӕ мах нӕ дӕсныйад сфӕлтӕрди махӕн. Уый дунейыл зындгонд чи уыди театралон аивады дӕсны Станиславский ӕмӕ Немирович Данченко хӕвдоны армдзӕф уыдис, мӕ армдзӕфыл ахуыр кодтой мах. Мӕ мад иунӕгӕй уыди Тбилисы, зӕронд ус иунӕгӕй. Мӕ ам уавӕртӕ нӕ сарӕзтой, нӕ мын хӕдзар уыдис, нӕ мын кӕм бынат нӕ уыди, уый нӕ мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ. Ӕз дӕр ацыдтӕн Тбилисмӕ мӕ мадмӕ. Мӕ уым уырыссаг сабиты театр ТЮЗ. Хӕвдӕм бацыдтӕн кусынмӕ уырыссаг. Мӕ дзы иу дыууӕ афӕдз фӕкуыстон. Дыууӕ азы Тбилисы Уырыссаг театры бакусыны фӕстӕ йӕ ӕрбахуыдтой фӕстӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театрмӕ. Куыста йӕ директорӕй. Ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы хъазыд спектаклты дӕр. Адӕмы размӕ рахизын алыхатт дӕр зын вӕййы, уӕлдайдӕр та фыццаг хатт. Ды фыццаг хатт куы рахызтӕ сценӕмӕ, уӕд мыййаг тыхстӕ? Ӕцӕг актер алыхатт дӕр тыхсы, алыхатт дӕр тыхсы. Фӕлӕ сценӕмӕ куы бахизы, мӕ фыццаг змӕлд куы акӕна, мӕ фыццаг дзырд куы сыппара йӕ дзыхӕй, уӕд хъуыди рацӕуы. Ӕвзхъуыди, ӕвзархайдыл ацӕуы, мӕ ферох кӕны. Куыд хъазыди, цы хъазыди, нал хъуыды кӕнын байдал. Ӕз фӕныкуы сыцахъхъ хъазыдтӕн, уӕд тынг ӕлхъывдыдтӕн афтӕ, фыртасӕй. Фӕлӕ алцыдӕр дзӕбӕх хӕст кодтон, рӕстмӕ куыд хъуыди, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Фӕлӕ тынг ӕрхъывдыдтӕн. Уый алхатт афтӕ вӕййы байдал. Премьер афтӕ у. Фӕлӕ стӕй дыккаг хатт куы хъазай, уӕд ныфсджынӕй дӕр хъазыс, мӕ сӕрибарӕй цӕрыс, мӕ даргъ сӕрибарӕй цӕры мӕ афтӕ кӕрӕдзи фӕдыл. Нӕрлӕугӕ, нӕрлӕугӕ. Уӕд не рлӕудзӕн, нӕ хъуаджы ӕвза ма хъуамӕ уа сценӕйыл. Мӕ егъӕдтӕ текст дӕр ма хъуамӕ ферох кӕна. Текст дӕр кӕныс, уый нысан кӕна, роль нӕ зоныс. Мӕ ивӕй афтӕ текст ахуыр кӕнынмӕ мӕ кӕмӕн дзуры, уый уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ ды хъуамӕ архайд, архайай дӕ партнеримӕ. Дӕ партнермӕ куы архайыс, уӕд архайыс сценӕмӕ кӕцӕйдӕр. Фӕлӕ ма цӕй тыххӕй архайыс сӕ ныхмӕ, цӕй тыххӕй тох кӕныс семӕ, цард афтӕ у. Сценӕйы йӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у архайд. Архайд сӕрӕй кӕронмӕ куыд цӕуы, мӕ уыцы архайдӕн та вӕййы нысан, йӕ кӕройнаг нысан. Цӕмӕн афтӕ архайын, цӕмӕн афтӕ дзурын, цӕй тыххӕй афтӕ дзурын, хӕриу мӕ кӕронмӕ стеразыны. Мӕ сценӕмӕ кӕсгӕ дӕр ма ӕмбал цӕмӕн афтӕ хидардта, цӕмӕн афтӕ дзырдта, ах, мӕн уымӕн. Мӕ уыцы сценӕтӕ чи сты, къӕпхӕнтӕ, къӕпхӕнтӕ сӕры. Къӕпхӕн, ас къӕпхӕн, ас къӕпхӕн. Алы къӕпхӕнӕн дӕр йӕхи нысан ис. Хам мӕн афтӕ хъуамӕ архайын, хам та афтӕ хъуамӕ архайын. Мӕ сцена ис дӕлтекст, подтекст. Адӕймаг дзургӕ-иу кӕны, дзургӕ. Мӕ йӕ нысантӕ, йӕ хъуыдытӕ, йӕ цӕг хъуыдытӕ ӕмбӕхст. Мӕ сцена дӕр афтӕ у. Мӕ сценӕмӕкӕсӕг нӕ хъуамӕ бамбара дӕ мидӕггаг хъуыддаг дӕр. Бамбара. Халамӕ цӕмӕн архай. Де кӕронмӕ йӕ нысанмӕ куы рцӕуа, бамбара. Ай, ай ӕвицхи афтӕ архайдта. Ауыцы дӕсныйадыл фӕхӕст. Кӕдӕй базыдтон, 1960 Ӕстӕм азы Цхинвалмӕ ссыдтӕн, мӕ фыдимӕ ссыдтӕн, ӕхсӕвон баззадтӕн, мӕ хӕстӕг театры куыстуат, мӕ мӕ изӕры спектаклмӕ бакодта. Спектакль уынын. Мӕ асы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фыццаг хатт дӕр ын хъӕуккон лӕппу спектакль, фӕлӕ куы фӕци спектакль, уӕд тӕмӕ рахызтыстӕм хӕдзармӕ сӕммӕ. Асы дӕр хорз у, фӕлӕ зӕгъын, иу гыццыл лӕппу Кӕмӕ сортой, куыд дзӕбӕх хъазыдзӕн, куыд змӕлыди, куыд сырд лӕппу уыдзӕн, сахъхъахъхъог, хӕсагхъахъхъу лӕппу. Афтӕ та мӕ мӕ хӕстӕг ницы загъта, фӕлӕ мӕ дыккаг райсом репетицийы рӕстӕджы бакодта. Мӕ афтӕ кӕсӕм, адӕм сӕн чортисты сӕн мидӕмӕ, уалынмӕ Федя дӕр басавы. Мӕ мын мӕ хӕстӕг афтӕ зӕгъы, дам дын дысоны гыццыл лӕппуйы фенын кӕнон. Мӕ зӕн кӕми ракӕс-бакӕс кӕнын, мӕ гыццыл лӕппу нӕ уынын. Мӕ уалынмӕ Федя ӕрбацыдис, мӕ мӕ зонгӕ кӕны мӕн Харебаты Федян. Мӕнӕ дам имӕ хӕстӕг у хъӕуккон лӕппумӕ, дам, дысон спектаклмӕ кастимӕ, дам, йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыдта. Мӕ сфӕтыхстӕн зӕгъын, ой, мӕнӕ стыр лӕг у, мӕнӕ земӕ. Мӕ зӕгъын, куыд гыццыл лӕппумӕ, мӕнӕ стӕй фӕстӕ бамбарын кодтон, мӕ артист афтӕ у, мӕ гӕнис мӕ гыццыл лӕппуйы дӕр хъазай, гӕни мӕ зӕронд лӕгы дӕр хъазай. Гъеуӕд базыдтон ӕз Харебаты Федян. Федя тыххӕй бирӕ дзурӕнтӕ, тынг бирӕ дзурӕнтӕ. Федя бирӕ балӕггад кодта аивадӕн. Ерын абон мах дзурӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕуӕдз азы сӕххӕст, афтӕ нӕ? Федя абон юбилей нӕу. Федяйӕн абон и дыууӕ юбилей. Иу у нӕуӕдз азы кӕцы хӕстисӕуи, мӕ иннӕ та у хӕуи, мӕ 1906 фыццӕгӕм азы Мӕскуыйӕ ссыдысты уыцы фӕсивӕд, кӕцы ӕрвыстой Хуссар Ирыстоны ахуыр кӕнынмӕ, уый размӕ. Мӕ цыппар ӕви фондз азы ахуыр кодтой, уый нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ ӕхсай фыццӕгӕм азы ссыдысты театрмӕ. Мӕ ӕхсай фыццӕгӕм азӕй абоны онг Харебаты Федя лӕггад кӕны ирон национ театры сценӕн, ирон адӕмӕн, ирон сценӕмӕкӕсӕг. Куыд актер, афтӕ Федорӕн йӕ курдиат иуыл тынгдӕр райхӕлд комедион ӕмӕ карз сатирикон ролтӕ. Цыдӕриддӕр ролты фӕхъазыди, цыдӕриддӕр ролты хӕст кодта, уыдон хӕст кодта иттӕг хорз. Цыбыртӕй зӕгъон, зӕгъӕм, Чепенайы ӕххӕст кодта ахӕм роль, кӕцы абадгӕ лӕппу уыди ӕмӕ йӕ фӕндыдис ӕмӕ бинонтӕ ссардтаид. Мӕ агуырдта уый дӕр, мӕ нӕ нӕ ссыди, ссарден, нӕ йӕ бон нӕ уыди цыдӕр, йӕ уавӕртӕ йын амыдтой. Ӕмӕ гӕсгӕ афтӕ баззадис, мӕ уӕддӕр архайдта цӕмӕй уӕддӕр бинонтӕ уа. Ныр дын иу истори радзурдзынӕн. Ӕз-иу арӕх кастӕн, куы нӕ уыдтӕн спектакльты, уӕд-иу арӕх кастӕн, алы изӕр дӕр кастӕн ӕз ме мбӕлтты иннӕ спектакльтӕм. Мӕ-иу алы хатт дӕр Чепенамӕ дӕр кастӕн, иннӕ спектаклтӕм дӕр мӕ иу рӕстӕджы Пухаты Фатимӕйы фарсмӕ бадт фӕдӕн, фӕндзӕм ряды уыдаид, ӕмӕ Фатимӕ беды рӕстӕджы Фатимӕ Фатимӕ зӕгъын, алы хатт ацы спектаклмӕ сӕвзмӕ зӕгъын, куыд, куыд, куыд ӕм зӕгъын, куыд, куыд дын и рӕстӕг? Мовта, Филипп, сӕмӕ дом сӕм идом ды зӕгъуынӕ. Федӕй дом афтӕ бирӕ уарзын ацы спектаклы. Ӕмӕ дом косӕн, уӕддӕр домӕй цалынмӕ дыккаг хатт ӕрбацӕуын, уӕддӕр дам ыл хъуыды кӕнын, сӕй мӕгуыр дам у, мӕ дам мӕм куы ничи кӕсы, мӕ дам ыл куы ничи хъуыды кӕны, мӕ дам ын бинонтӕ дӕр куы нӕй, мӕ дам мӕлӕг куыд мӕгуыр у, мӕ дам ӕй тыххӕй цӕуын. Вот кӕсыс, сас диссаг у артистӕн йӕ сарт сценӕмӕкӕсӕг дӕм куы ссӕуа, сценӕмӕкӕсӕг дыл ӕрмӕст спектаклы рӕстӕджы куы нӕ хъуыды кӕна, фӕлӕ ма дыл уый фӕстӕ йӕ куысты бынаты куы сценӕмӕкӕсӕг, уым дӕр дыл куы хъуыды кӕна, уынгы дӕр дыл куы хъуыды кӕна, куы дӕ уарза, мӕ дӕм куы ссӕуа, ма дӕм ноджы ӕндӕр искӕйты куы рбакӕна уӕд ӕви. Хохӕмӕди Федя. Федяйы ӕз ноджы федтон Уынгӕ нӕ фӕлӕ иу рӕстӕджы йӕхи вӕрд спектакль Гоголы Ускурыны йӕхи вӕрд уыдис ӕнӕуи Мӕскуыйӕ куы рцыдысты, уӕд ӕм сӕвӕрдтой куыд студентон спектакль. Ӕмӕ хӕрдӕм дӕр хастой ӕхцай фыццӕгӕм азы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй хъазгӕ дӕр кодтой, ам афтӕ уыдаид нӕ. Фӕлӕ йӕхӕдӕг сӕвӕрдта, мӕнӕ уже мах куы ссыдыстӕм, ӕвдай ӕвдӕм азы ссыдыстӕм, ӕвдай ӕстӕм азы ӕви фарӕстӕм аз нал ӕрхъуыды кӕнын. Фӕлӕ сӕвӕрдтам. Мӕ та фӕстӕмӕ уӕд ролы хъазыдис. Йӕхӕдӕг та уым хъазыди. Мӕ уым дӕр уыдис ахӕм зӕронд усгуры образ уыди, зӕронд усгуры персонаж уыдис. Ӕз дӕр уыдтӕн ролтӕй сӕ иу, ну, сӕйраг роль уыдтӕн. Ӕмӕ-иу мӕнӕн текст нӕ уыдис, фӕлӕ хӕдон иумӕ уыдысты Харебаты Федя, Чучиты Къӕзах ӕмӕ Хаситы Вильгельм Гукаты Эвелинамӕ Бесенты Циснари уый чынджыди, кӕм ӕрцыдысты, чызг кӕм ӕрцыдысты, усгур ӕви ӕви. Ма Гукаты Эвелина та чи амыдта, ну, хсӕн мӕнӕ ирон ӕхсӕн цахӕм амонӕг, зӕгъгӕ. Ныр мӕнӕн текст нӕ уыди, фӕлӕ уыцы картинӕ мын текст нӕ уыди, фӕлӕ-иу ӕз Федя Казахмӕ Вильгельмӕ куы нӕй, уӕд-иу афтӕ зын мын уыди, афтӕ зын нӕ. Мӕхӕдӕг-иу худӕгӕй сфӕлдон, фӕрхудӕгӕй уый нал зыдтон. Ӕмӕ-иу йӕ хатт афтӕ уыди иуӕй рӕтталы хатт нӕ. Фӕлӕ йӕ хатт афтӕ, мӕ иннӕрдӕм азылдтӕн, сценӕ иннӕрдӕм азылдтӕн, мӕ бон-иу нал уыди адонмӕ кӕсын. Уӕлдайдӕр Федямӕ. Федямӕ, Федямӕ кӕсӕн уыдис иу диссаг. Йалы фезмӕлд дӕр, йалы сныхас дӕр, йалы фӕзыл йӕ сӕстӕнгас, йӕ къухтӕ вӕрд, йӕ лӕуд. Ну, ну, зӕгъӕн ын нӕй, ӕрмӕст ӕй тыххӕй дӕр Федяйыл хъӕуы бирӕ цыдӕртӕ фӕсдзӕн, ӕрмӕст ӕй иу, иу ролы тыххӕй Федяйыл хъӕуы бирӕ дзурын. Йӕ спектакльтӕй ницы федтон. Хъыгагӕн, уый тыххӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах бынтон сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, сӕ карактертӕ куы хъазыдысты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фӕлӕ джы куыд ӕппӕлыдысты, уый тынг арӕх хъуыстон, тынг. Ӕмӕ йӕ хуыдтой тынг хорз актер. Гӕрыстӕмӕй ма-иу дзырдтой йӕ рольтӕ, стӕр сӕрмагонд рольтӕ мӕнӕ фӕныкгуыз кӕй куы хъазыдис, уӕд-иу уый кой дӕр фӕкодтой, куыд дзӕбӕхӕй ахъазыдис, уый. Стӕй куыд режиссер дӕр, афтӕ бирӕ спектакльтӕ сӕвӕрдта нӕ, нӕ театры, нӕ, нӕ зӕронд театры дӕр. Ӕмӕ кӕд ӕй мӕхӕдӕг нӕ федтон сценӕйыл хъазгӕ, уӕддӕр ӕй хъуыстон, куыд хорз актер уыдис, уый, куыд тынг хорз режиссер уыдис, уый. Харебаты Федыр нӕ театры сценӕйыл сарӕзта 40 фӕлгонцӕй фылдӕр. Уыдон ын иууылдӕр уыдысты зынаргъ, уымӕн ӕмӕ дзы алкӕуыл дӕр бахардз кодта стыр тых ӕмӕ хъару. Федя, ды дӕхӕдӕг цы ролтӕ ӕххӕст кодтай, уыдонӕй дын иуыл уарзондӕр кӕцы у? Иуыл уарзондӕр мӕнӕн у Гоголы усгурты Зӕронд усгур Живаки ӕвӕздӕлдӕр ници мӕсте фӕныккуыз. Фӕныккуыз дӕр, фӕныккуыз дӕсозе фӕхъозыдтӕн ӕз. Бони ӕсуӕрӕттӕн хъозыдтӕн, изӕртӕ хистӕртӕн хъозыдтӕн. Дӕ цардӕмбал Битарты Зоя нӕ кӕстӕр фӕлтӕры хъомылгӕнӕг у рагӕй фӕстӕмӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ зонын, уый аивадмӕ дӕр ӕввахс лӕууы, ӕмбары йӕ. Ӕмӕ дӕ дӕ куысты разӕнгардгӕнӕг уыдис ӕви фылдӕр бинонтӕм хъусдард домдта? Уый мӕ куысты мӕн уый ницы хъыгдардта. Нӕдӕр ӕм бар дӕттон мӕ хъуыддагмӕ. Ӕви йӕ хъуыды дзырдта, алӕмӕ куыд аластӕн, уый нӕргӕнӕнӕй. Фӕлӕ пьесӕтӕ куыд тӕлмац кодтон, уӕд-иу Еххуысы къух фӕдаргъ кодта. Грамматикон рӕдыдтытӕ-иу сраст кодта. Фидӕнӕй дӕр зондджын лӕг у. Зондджын, уымӕн ма артист зофтӕмбарын ма артист кӕсгӕ дӕр хъуамӕ бирӕ кӕна. Хъуамӕ хъуамӕ сценӕмӕ кӕсӕгӕй бахатыр мын кӕнӕд сценӕмӕ кӕсӕг, нӕ? Сӕ бирӕ уарзын абон дӕр, ма кӕд абон театры нал кусын дӕр, фӕлӕ сценӕмӕ кӕсӕгӕй цыдӕр фарстаты мидӕг, цыдӕр хъуыддӕгты мидӕг, ӕмӕ кӕсисгӕ дӕр артист хъуамӕ уӕлдӕр у. Уӕлдӕр у. Политикӕй дӕр, медицинӕй дӕр, скъолайы дӕр, ахуыры дӕр, алы хъуыддаджы дӕр, хъӕуон ссарды кӕмдӕриддӕр, уӕддӕр хъуамӕ уымӕн ма хъуамӕ дӕ сценӕмӕ кӕсӕг цыдӕр ахӕсса. Мӕ тодам дыккаг хатт дӕр босо, мӕ афтӕ куы нӕ, мӕ дыккаг хатт дыууӕ малахӕмӕ кӕсы. Мӕ Федя кӕддӕриддӕр уыдис ахӕм, кӕсы дыккаг хатт дӕр фӕндыдис ӕмӕ там дыккаг хатт бакӕсой, мӕ равзарой, бамбарой йӕ. Цы хуызӕн у дыккаг хатт та куыд хъазы, ӕртыккаг, цыппӕрӕм, фӕндзӕм хатт та йӕхи куыд дары, ахӕм уыди Федя. Ирон сценӕйыл Федыры ӕнтысгӕ куыст лӕвӕрдта хорз фӕстиуджытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн хистӕр фӕлтӕр. Тынг ӕвзонг уыдтӕн, нырма студенткӕйӕ дӕр мӕ зонын, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цыдис. Ӕмӕ йыл уынгы куы ӕмбӕлдтӕн, мӕй дардӕй дӕр зонгӕ нӕ уыдтӕн ӕмӕ уӕддӕр-иу схудтӕн. Зӕгъын, мӕнӕ мӕ уарзон артист рацӕуы, ӕмӕ мын уыди йӕ уынд дӕр тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ йын ӕз абоны иу дӕр кӕнын стыр кад ӕмӕ стыр аргъ. Уый тыххӕй мӕ Федоры хуызӕн адӕймӕгтӕн хъуамӕ кад кӕнын зонӕм, хъуамӕ сын сӕ ном биноныг кӕнӕм, хъуамӕ сӕ зонӕм, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ Федыр цас спектакльты цас фӕлӕггад кодта ирон театр уарзджытӕн, уыйас ӕвӕццӕгӕн бирӕ адӕймӕгтӕ нӕ. Федыр цы театрты хъазыди, мӕнӕ Фӕныкгуызы дӕр ӕмӕ Сӕттимӕ Бӕтти дӕр, уыдон абон дӕр махмӕ сӕм тынг стыр зӕрдӕйы ӕхцондимӕ, тынг зӕрдиагӕй. Харебаты Федыр йӕ хъус лӕмбынӕг дардта режиссурӕмӕ дӕр. Куыд артист, афтӕ бирӕ журӕн ис, фӕлӕ куыд режиссер, афтӕ афтӕ чи зоны, къаддӕр журӕн нӕ ӕмӕ куыд артист, афтӕ бирӕ сарӕзта. Фӕлӕ кастис театры куыстмӕ, кастис сцена, сцена театрӕн режиссер куы нӕ уӕд артисттӕ сӕ бон бирӕ нӕу. Гӕнӕнимӕ цыдӕртӕ саразы, иу дӕр, иннӕ дӕр кӕрӕй фӕрсы куыддӕртӕ, фӕлӕ уый уызи мӕнӕ хъӕууон драмкружокы хуызӕн сӕуӕд. Театры мидӕг хъуамӕ сӕйраг рахӕссӕн, сӕйраг, йӕ сӕйраг сӕрг у режиссер. Режиссер хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг нӕ Хуссар Ирыстоны театр, мӕ иннӕ театртӕ дӕр афтӕ ахӕм уавӕрты сты. Нӕ уыди режиссер, абон дӕр режиссер цъуси. Хӕрзцъус бирӕ низтӕ. Ма кӕд афтӕ кӕмдӕр исчи фӕзыны, уӕддӕр фӕзыны, фӕзыны, стӕй та цыдӕр моменты уӕддӕр ахуыссын байдайы арт. Ма та фӕстӕмӕ, фӕлӕ уыдон, мах уыдонмӕ нӕхи нӕ барӕм, фӕлӕ мах куыд, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны хӕсы иу театр афтӕ махӕн хъуамӕ уӕд нӕхи режиссер, фӕлӕ режиссер куы нӕ райгуыра, уӕд зын зӕгъӕн, уӕд зын журӕн у. Фӕлӕ Федя кастис театры уавӕртӕм, театры артисттӕ куыд фыдӕбон кодтой, куы иумӕ, куы иннӕимӕ, куы та-иу нӕ уыди режиссер, куы та-иу кӕйдӕр хуыдтам, мӕ уый дӕр зын у, кӕй рхонай, уый дӕр уымӕн дӕр йӕ иу къахом ис, иннӕ къах йӕ хӕдзары кӕмдӕр йӕ сӕйраг куысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ тынг уӕззау уыдис театрӕн йӕ режиссеры куысты уавӕр. Артисты та фӕндыди кусын кӕддӕриддӕр ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕг бирӕ ссыди, сценӕмӕ кӕсӕг афтӕ ссыдысты, иуӕй ходтинӕм милицӕ дӕр бакодтам, ӕмӕ-иу дуаргӕрӕтты лӕудысты, цӕмӕй мидӕмӕ мӕ дуӕрттӕ ма цъӕл кӕной, мӕ фӕрсӕгтӕ ма хойой. Ахӕм хабар-иу нӕм уыди иӕй хатт. Махмӕ, ирон коллективмӕ. Мӕ Федя уымӕ уыцы хъӕндзинад, уыцы сухдзинад хатыдта ӕмӕ сфӕнд кодта режиссеры куыст дӕр йӕхимӕ райсын. Уый тыххӕй ацыд ахуыр кӕнынмӕ, йӕхи акуырдта ардыгӕй. Режиссерон куыст дыууӕ азы фӕахуыр кодта. Науӕд ерын ахуырӕй сасхъуыдис, нӕуи, куыд зӕгъын, куыд актер, афтӕ тынг фидар актер уыдис. Йӕ амплуа сӕм ӕмбӕлдис, ролтӕ йӕ фигурӕмӕ, йӕ бакастмӕ, йе гъдаумӕ, йе скондмӕ. Уымӕ гӕсгӕ уый бирӕ цыдӕр ролтӕ фӕхъазыди. Уыдон ӕппӕт уыдон хицӕнӕй журинаг сты иуылдӕр. Мӕ режиссеры куыст райста режиссеры дӕсниад дӕр сарӕзта, ноджы бакуыста, ноджы йӕхиуыл дӕр фылдӕр бакуыста, драматургийыл дӕр фылдӕр бакуыста, пьесӕтӕ алцы дӕр драматургтимӕ хорз куыста, хорз ӕвзаг ын уыди. Мӕ йын бантысти, бантысти ныссӕмӕн, уымӕн мӕ федӕ ахӕм адӕймаг сфӕнд кӕны, уый хъуамӕ сараза. Мӕй хорз, хорз ӕгъдау у. Уый адӕймагӕн хорз цыдӕр. Уый дӕм куы нӕ уа, нӕ, уӕд сӕрды ды размӕ рӕстмӕ ӕхсӕв нал кӕндзынӕ мӕ Федя мӕ уыцы хабар уыди, мӕ ацы режиссеры куысты нӕ уыди. Ну, хӕдзарӕ хъӕуы бирӕ кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ нӕ ссыди, чи гӕнӕнимӕ хӕлӕг дӕр кодтой, ма ды сӕмӕн, ӕз сӕмӕн нӕ. Ахӕм дӕр байдауи, аивады нӕ, нӕ куыст алыран дӕр афтӕ у. Мӕнӕ сӕрмагондӕй ӕртӕ колхоз-иу сӕрдар кӕй баурӕдтой, уымӕй уже иннӕтӕ хӕлӕг кодтой, ӕмӕ-иу сӕмӕн ӕз сӕмӕн нӕ дӕн. Театр куыст афтӕ у. Мӕ федя байдыдта кусын. Федя уже хасы спектакльтӕ вӕрыныл ныллӕууыди. Ныллӕууыдис, хорз йӕ хъуыды кӕнын мӕнӕ уӕлдӕр йӕ кой скодтон Гоголы Уидар йӕхи вӕрд у мӕ тынг, тынг хорз ӕвӕрд рацыди. Ӕз уый зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг хорз истон, фӕлӕ иумӕ дзырдтой, мӕнӕ уырыссаг перевод у, мӕнӕ модӕм нӕ сӕвыстын дӕр. Афтӕ хорз ӕм фсӕдӕст, афтӕ хорз. Ӕмӕ хуыздӕр зӕгъӕн нӕй. Стӕй мӕнӕ фалӕмӕ куы ахастам кӕддӕр гастролты Барсы куы ацыдыстӕм, уӕддӕр уым дӕр нын, ам дӕр ныззырдтой, уӕд та куы нӕ ахӕссиккам уырыссаг перевод пьесӕмӕ нӕ сӕмчындӕр. Мӕ фыццаг пьесӕ мӕ афтӕ зал уыди, йезаг уыди, фӕлӕ дыккагмӕ уже билеттӕ нал уыди. Шар спектаклы равдыстам Зӕрдыхъӕуы кӕрӕй сӕртӕм хаудтой. Хафтӕвӕрд уыди. Сӕвӕрдта бинонты драмӕ, уый дӕр Гаглойты Валодяйы пьесӕ, уый дӕр ын хорз рацыдис. Ну, уым дӕр ӕз мӕхӕдӕг кӕм истон хайад, уыдон дын фылдӕр журынмӕ, мӕ уыдон фылдӕр куыст ӕрцыди. Ноджы сӕвӕрдта цӕмӕн, цӕмӕн, цӕмӕн худынц стъалытӕ. Уым та ӕрмӕстдӕр дыууӕ актеры уыдысты. Мӕ йӕ куы радих кодта, уӕд бахаста Федя мӕнмӕ Бесенты Цицнарӕй. Уыцы спектаклы кусгӕ кӕсӕны хъӕвдзын у дыууӕйӕ иу спектаклы кусын зын у. Текстӕрджы тынг бирӕ уыди, змӕтджы бирӕ уыди, хъуыдыджы бирӕ уыди, архайдджы бирӕ уыди, хафтӕж дӕр етджы бирӕ уыди ахӕм. Мӕнӕ афтӕ куыд фӕзамбойдӕн, афтӕ натьян ет куыд бӕндӕн куыд вӕййы. Хафтӕжы бирӕ уыди, уымӕн мӕ дыууӕйӕ дыууӕ сахатӕй фылдӕр сценӕ уый тынг зӕххӕвӕр уыди. Мӕ федиан кӕддӕр мах фылдӕр фестӕм, рахӕлӕстӕм. Зӕгъын, гӕр бирӕ текст мӕ мӕ текст нӕ хъӕуы, нӕ мӕ ныууоз, мӕнӕ тексттӕ чи зоны хуыздӕр афтӕ мӕ уый афтӕ зыдта, нӕ текст хъӕуы, тексттӕ нӕ зыдтон дӕр мӕ мыл сбустӕ кодта мӕ дыууӕ боны кусгӕ дӕр ма кодта. Дыууӕ боны нӕ куыстон, фӕлӕ Федя хӕларзӕрдӕ адӕймаг, тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Мӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мосӕдис, мӕ спортимӕ уый дӕр фӕсмӕсти кӕнӕдис, нӕ, осӕди пьесӕ фӕстӕмӕ райста, мӕ райдыдта кӕсын, фӕстӕмӕ. Мӕ, мӕ, мӕ схаста афтӕмӕй, мӕ ӕз пьесӕ дӕр базыдтон уже. Ӕртыккаг бон куы ӕрбацыди, уӕд афарста, Сай, ном бустӕ ма кӕнӕ, фӕлӕ мӕнӕ кусын байдӕм, мӕнӕ ме нӕгӕ бакӕсӕм, ме нӕгӕ бакастыстӕм. Мӕ загъта, Петр Григорьевич, зан, эр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, зан, эр хорз у. Эр мо, зан, кӕд куысты рӕстӕджы стоппорӕм, та зан, маст, мӕсты ма кӕнӕм, фӕлӕ зан, куыст йӕхӕдӕг фенин кӕнджини. Афтӕ мӕ рауагътам спектакль. Сососыди, уый нал хъуыды кӕнын абон, фӕлӕ сыстадис уымӕй адӕм тынг сыдысты, тынг ӕм сыдысты адӕм. Сӕвӕрдта Саулохты Саулохты Ускургаци Саулоховы пьесӕйы, Мухтары пьесӕйы. Уый размӕ дӕр ӕвӕрдтой Цхуырбаты Цхуырбаты Борис Шахъазади. Мӕсти мӕнӕн бахӕс кодтой. Мӕ Федян лӕгъстӕ кӕны, Федя, дӕ хорзӕхӕй, дӕ низтӕ курын дӕ, ма мын ратт уыцы рол, ма мӕ йӕ Борис хъазыди, мӕ Борис кӕм хъазыди, мӕ Борисы кӕм бауарзтой, сценӕмӕ кӕсӕг у, мӕнӕн мӕ бон гӕнӕн имӕ ма бауа, нӕ бауджени, комкоммӕ загъта, нӕ бауджени мӕ, ды дӕр ныххудинаг уыдзынӕ мӕ, ӕз дӕр ныххудинаг уыдзынӕн. Мӕ мӕ нӕ хъӕуын дӕр искӕмӕ нӕ ратт. Нӕ, хъуамӕ бафӕлварӕм, хъуамӕ бафӕлварӕм, афтӕ йедтӕ. Мӕ ӕз не сӕрзыдтон, мӕ сӕрӕн распределен же сӕптӕ кӕны, радих кодта ролтӕ. Мӕ ӕз не сӕрзыдтон, мӕ сӕрӕн сӕ сабо кӕнон мӕ. Кӕдӕрти лордаугӕ дӕр скодтой, зӕгъут ма федӕм ӕмӕ зӕн ныууозӕм, ма бакӕнат уырдӕм. Борисӕн йӕхи сӕзурыдзӕн, Борис, ды ма зӕгъ, федӕ, зӕгъ, ма бакӕна, зӕгъ, не мӕ ныфсӕм нӕ хӕссы мӕ. Борис аз доллаг уыди, хорз лӕг уыди, ӕртӕ рухсагатмӕ нофта, Марио ӕрхоста, мӕ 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 ме уӕхскон ӕрхоста мофта. Тӕрсгӕ же ма кӕн, тӕрсгӕ же ма, тӕрсинагӕй же ис. Ну, Борис дӕр афтӕ байдыдтам. Хӕуи дӕр, хам дӕр ӕм тынг сыдысты, гастролты дӕр ӕм тынг сыдысты. Мӕ бон у зӕгъын фидарӕй, мӕ йӕ чидӕриддӕр федта абон дӕр ис ахӕмтӕ, кӕсытӕ хъуыды кӕнынц, Зуазыхъӕуы дӕр ам дӕр, мӕ абон дӕр мысын байдайынц, уымӕн мӕ уым Федя бирӕ бакуыста. Ус бирӕгъы тынг, тынг, тынг уӕззау спектакль уыди ус бирӕгъы. Ус бирӕгъ уый та итальянский уыди. Авторы дӕр нал хъуыды кӕнын. Сӕйраг ролтӕ хъазыдыстӕм Люда, Мӕхъиты Дарико мӕ ӕз. Мӕ тынг уӕззау нӕхъӕн дыууӕ сахаты мах ну, сценӕ нахизгӕйӕ, ахӕм тынг уыдис уый дӕр. Уый дӕр ын тынг рауади, тынг, тынг ӕм сыдысты адӕм, бирӕ рӕстӕджытӕ кой кодтой. Сӕвӕрдта ноджы Чермен, уым дӕр мӕ бакодта, ӕз мӕ зӕгъиат къӕзӕх уыдыстӕм иумӕ. Уый дӕр уыди гастролтӕ, уый кӕд бирӕ нӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ уӕддӕр ӕвӕрд ӕрцыди. Федя бирӕ, бирӕ лӕггӕдтӕ бакодта. Куыд режиссер, афтӕ, афтӕ йе спектаклтӕм сыдысты адӕм. Мӕ спектаклтӕм адӕм куы ссӕуой, куы сӕ уарзой, куы сӕ бауарзой, уӕд иу сӕлжурӕг у. Уӕд иу журӕг у мӕ мӕджы ис режиссеры куыст, ис нывгӕнӕг художникы куыст, ис коллективы куыст. Федя, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цымӕ фӕстаг азты ирон классикон спектаклтӕ къаддӕр ӕвӕрд цӕуынц сценӕйыл? Ӕмӕ цымӕ уый ӕвзӕрырдӕм не ндавы нӕ аивадыл? Дӕумӕ та куыд кӕсы, ды куыд хъуыды кӕныс? Махӕн нӕ театр у Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр. Йӕ ном афтӕ хуыйны. Къостайы номыл драмон театр. Мӕ сӕйрагдӕр репертуары хъуамӕ уой ирон пьесӕтӕ. Мах хъазӕм ирон сценӕмӕкӕсӕгӕн. Мӕ ерын йӕ нысануӕг стыр у махӕн нӕ театры. Театры синтетикон ӕгъдауӕй иугонд сты алы аивад дӕр. Ныхас аивад, пьесӕ, музыка, композитор, нывгӕнӕг, декорациятӕ ныв кӕны, балетмейстер, танцы, хафӕг. Алы жанр дӕр, иуылдӕр хӕусы театртӕм уыдысты. Мӕ хӕусы театры фӕрсы хӕусы жанртӕ иуылдӕр райрӕзтысты нӕ историйӕ театры ӕмбӕрттӕй. Мӕнӕ нӕ композитортӕ Плиты Христофор, Гӕбӕраты Илья, хӕудон спектаклтӕ фарнӕт кодтой. Ахӕм куыст кодтон драматургтимӕ. Мӕ ирон репертуар бабыни кӕд уизонес. Махӕн нӕ театрӕн стыр зиан бакодта Гуырдзы. Стӕй фарастӕм азы куы рбабырстой ардӕм, мӕ ирон театр куы сцъаммар кодтой, Къостайӕн йӕ сӕр куыд атӕхын кодтой йӕ бюстӕй, хӕусы цъаммардзинӕдтӕ, хӕудӕттӕ, хӕудӕттӕ тынг бандӕвтой мах. Федыр йӕхи равдыста арӕхстджын тӕлмацгӕнӕгӕй. Тӕлмацӕй йын рацыдысты уырыссаг классикты пьесӕтӕ. Федя, дӕуӕн ӕрӕджы мыхуырӕй рацыдис дӕ цардмӕ де сфӕлдыстадон дзурӕг чиныг. Цы дӕ сразӕнгард кодта уыцы чиныг саразынмӕ? Саулохты Мирсӕн афтӕ нӕхъӕн серияйӕн ис аивады кусджыты тыххӕй чингуытӕ рауагъта. Хӕйбӕн ӕрбацыдис ӕмӕ афтӕ Федя, ницы, дам, нӕм ис материалтӕ, афтӕ дӕ аивад, дам, нибӕрца куыстай, мӕ, дам, исты, дам, О, ис нӕм цыдӕртӕ, дам, дӕйттӕ рецензитӕ мын ис, иуылдӕр сӕ ныммыл кодтон. Спектакльтӕ сӕвӕрдтон, ролтӕ хъазыдтӕн, хӕлцыдтӕн. Мӕ уыдон уыдысты театры репертуары еттӕ спектакльтӕ. Нӕ, ӕз дӕр хъазыдтӕн, кӕм хъазыдтӕн, уыдон. Уыдӕттӕ йын равдыстон, сӕ ӕмӕ там бакасти, бакасти, касти. Стӕй нывтӕ дӕр, дам, нывтӕ дӕр бахастон. Нӕ, уыдон стӕмбыл кодта ӕмӕ сӕ афтӕ равӕрдта. Мӕ бавдӕлди сте куысты. Андрей нӕ радтам, Андрей ахаста Ростовмӕ. Ме Ростовы ныммыхуыр кодтой. Хадон мын удгасӕй мӕнӕн цырт, ай мӕ цырт. Мӕ аивады цыдӕриддӕр сфӕлдистон, дзы рольтӕ дӕр мӕ спектакльтӕ дӕр сарӕзтон куыд режиссер. Ӕстдӕс спектакль сӕвӕрдтон, ӕстдӕс. Харебаты Федорӕн йӕ куыст паддзахадон драмон театрыл нӕ фӕцис. Кодта хъомыладон куыст дӕр. Лекцитӕ каст нӕ университеты театралон факультеты студенттӕн. Нӕ ахуыргӕнӕг Федор фыццаг сыскъуыддзагыл райдыдта кусын, уый уыдис Гаглойты Валодяйы пьесӕмӕ гӕсгӕ «Нӕ фехъуыстон мазӕх». Ӕмӕ хъыгагӕн уыцы скъуыддзаг ӕз нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕ нӕ ирон сӕгъгӕй тынг фӕндыди бакусын. Уӕд ахӕм скъуыддзаг систомаджы уыдысты, ӕрмӕстдӕр дыууӕ чызгӕй уыдысты. Муфтӕ нӕ стыргонд сценӕ уыдис, иу дӕс-фынддӕс минут цыди, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уыди дыууӕ архайӕг, архайӕджы. Мӕ хъыгагӕн мын уӕд нӕ бантыстис йемӕ бакусын. Фӕлӕ стӕй уӕд дипломон спектакльтӕм куы рывнӕлдтам, уӕд райдыдта вӕрын Золушкӕ. Ӕмӕ мын радта сӕйраг ролы. Ӕмӕ уыдтӕн Золушкӕ. Мӕ хиуӕд уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хиуӕд уӕд хуыздӕр базонгӕ стӕм, ӕввахсдӕр базонгӕ стӕм. Фыццаг куыст мын уыдис хиуӕд уӕдимӕ, нӕ ахуыргӕнӕг Федоримӕ. Ӕмӕ ин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ озросыдис, бирӕ старосыдис. Мӕ хофтӕ лӕмбынӕгӕй кӕсӕй хъуыды кӕнын нӕ алы къахсӕфт, нӕ алы фезмӕлд, фӕлӕ тынг цымыдисон уыди мӕ кусын, тынг. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр уый тыххӕй мӕ хистӕр фӕлтӕрд. Уыдонӕн ӕндӕр скъола уыдис, уыдонӕн бынтон ӕндӕр скъола уыдис. Уӕддӕр рӕстӕг ивы мӕ нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театры дӕр, олсы дӕр ивы. Фӕлӕ уыдон та хистӕр фӕлтӕрд, фӕлтӕр уыдысты ӕмӕ уыдонӕн ӕндӕрхуызон куыстмӕ сын сӕ ахаст дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Хъыгагӕн, абон хӕусы ахаст куыстмӕ нал ис театры, мӕ уый тынг ӕвзӕр у. Мӕ куы куыстам Золушкӕйыл, уӕд растӕй куы зӕгъон, уӕд мӕ усы роль нӕ хъуыдис. Уый тыххӕй мӕ афтӕ характерон рольтӕ уарзтон уӕддӕр. Мӕ Золушкӕ та уӕддӕр афтӕ ид нӕ уыдис. Театр Ямохмӕ куыд хонынц, ахӕм рольтӕ нӕм хонынц. Голубая роль. Уым афтӕ, ну, мӕнӕ чызг, йӕхицӕн сабыр чызг, фӕлӕ мын ӕввахс уыдысты хиуӕттӕ характерон рольтӕ. Фӕлӕ иугӕр мын ӕй ахуыргӕнӕг радта, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстам ыл уӕдӕ мӕ тынг цымыдисӕй куыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг афтӕ лӕмбынӕгӕй куыстам алшӕл дӕр. Гӕрзтӕ мӕ-иу декораци куы сӕвӕрдтам, райсом-иу куы ӕрбастыстӕм репетицимӕ, мӕ-иу декораци вӕрд уыдис, сӕттӕстӕм, хъуамӕ мӕнӕ схизӕм сценӕмӕ мӕ райдам, уӕддӕр-иу ахуыргӕнӕг Федор схызтис. Декораци йӕхуыдтӕг, йӕхуыдтӕг лӕмбынӕг федта, стъолмӕ дӕр-иу бавнӕлдта. Оламо куыд у, алшӕл дӕр-иу лӕмбынӕг ӕрзылдис, ӕмӕ-иу уӕд загъта, райдыдтам. Ӕмӕ уӕд схызтыстӕм, мӕ-иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдыдтам кусын. Ӕппӕт йӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвӕрдта Федор йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ йын абон дӕр стыр аргъ уымӕн кӕнынц. Зӕгъӕн ис, йӕ бон нӕ уыдис уый дӕр нын дӕтта алцыдӕр, алцыдӕр. Фӕндыдис ӕй, цӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ театр уа дзӕбӕх фӕлтӕр. Уый куыд, куыд ӕй зӕгъон, уый хорз адӕймаджы миниуджытӕй сӕ иу, ӕмӕ уый сагӕй дӕр уыдис. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Харебаты Федоры цардӕмбал Битарты Зояйы тыххӕй дӕр. Уый дӕр йӕ цард снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Уый у йӕ царды мидис, ӕмӕ йӕ фӕсивӕд ӕнкъарынц зӕрдийӕ. Университеты куы райдыдтам ахуыр кӕнын, уӕд нын декан уыдис йӕ сӕрдӕмбал Битарты Зоя. Ӕмӕ мӕнӕ куы рымбырд вӕййӕм нӕ курсы чызджытӕ, лӕппутӕ, уӕддӕр ӕй стыр хъармӕй ӕрымысын байдам тынг Битарты Зояйы. Уый тыххӕй ӕмӕ нын тынг ныффӕлӕггад кодта, тынг, ахӕм тынг нӕ уарзта. Ахуыргӕнӕгӕй ахуыргӕнӕг Федорӕй нӕ къаддӕр нӕ уарзта, гӕнӕн и фылдӕр нӕ уарзта, фӕлӕ нӕ къаддӕр нӕ уарзта. Хуыцауӕй стыр бузныг дӕн, ӕмӕ мӕ зӕрды мыл кӕй сӕмбӕлдысты ахӕм адӕм, куыд Битарты Зоя ӕмӕ нӕ Федор. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕм сты сӕ дыууӕ дӕр, кӕсы сӕ хъуыддаджы, сӕ куысты, сӕ сӕрды мидӕг никуы нӕ бахӕлӕг кодтой, нӕдӕр сӕ зонындзинӕдтӕ, нӕдӕр сӕ зӕрдӕйы хъарм, нӕдӕр ницы. Федиан бирӕ бантысти. Федианы абон арфӕ кӕнын. Арфӕ йын кӕнын йӕ юбилейы тыххӕй. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй Цасдӕриддӕр йӕхи фӕнды хайбӕрц фӕсӕра. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ма 120 лет дӕр сӕххӕст кӕна. Тынг мӕ фӕнды, уымӕн мӕ Федя йӕ сӕрды мидӕг, йӕ сӕрды мидӕг Федяйӕн уыдысты йӕ бинонтӕ ӕмӕ театр. Ирон театрӕй афтӕ ӕмткӕй сисгӕйӕ райгонд у, райгонд бирӕ бакуыста, бирӕ балӕггад кодта. Ничи нӕ зӕгъы, афтӕ театр зӕгъгӕ, мӕнӕн нӕ балӕггад кодта, мӕнӕ дӕ бон сыди, нӕ сарызтай. Нӕ, Федян йӕ бон сыди, мӕ ӕгӕрыстӕмӕй йӕ бон цы нӕ уыди, уый дӕр сарызта. Фӕлӕ йӕ бинонты сӕрды иунӕг чызг сын уыдис мӕ сын ӕви ӕрбайсӕфти. Ин сывӕллӕттӕ баззади, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ уӕддӕр чи зоны, фӕлӕ, чи зоны, фӕлӕ сывӕллон дӕр дӕ цуры куы нӕ уӕди Федя хуызӕн хистӕр адӕймагӕн зын у, уӕззау ын у. Ацы хабары мидӕг Федя мӕ йӕ бинойнаг кӕсӕнӕ хъӕуы тынг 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 бирӕ фесӕфтой, хъӕбул ӕсуй хъӕбулмӕ тынг бирӕ фесӕфтой, фӕлӕ сӕхи нӕ уагътой сӕ дыууӕ дӕр. Ирыстонӕн балӕггад кодтой, лӕггад кӕнын сӕ бон дӕр. Битарты Зояйы хуызӕн ӕмӕ Харебаты Федыры хуызӕн, хъыгагӕн, ныры рӕстӕджы тынг цъус ис. Нал нӕм ис ахӕм адӕм. Кӕсы кӕстӕр фӕлтӕрӕн, кӕсы адӕмӕн уар тауы хорздзинад, кӕсы йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кӕны кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Ӕмӕ сын уый тыххӕй уӕлдай бузныг, стыр бузныг сын уый тыххӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйас хорздзинад байтыдтой, мӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый иу студентӕй дӕр нӕ ферох уыдзӕнис нисӕй тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ усы ахастыты усы хъармдзинад куы вӕрай ӕмӕ ды зӕрдӕйӕ куы сӕуа, иуыл сӕйрагдӕр дын хъуамӕ зӕрдӕйӕ сӕуа. Уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд хъуамӕ ферох уа усы хорздзинад, куыд хъуамӕ ферох уа усы рӕсугъддзинад. Харебаты Федыр Иры номдзыд лӕг, бирӕ азты лӕггадгӕнӕг, ирон аивады сценӕйӕн Ацӕз банысан кодта йӕ 90 азы юбилей. Уый цины хъуыддаг у йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕн дӕр. Федя кӕд абон театры афтӕ бирӕ нӕ кусы, уӕддӕр уӕддӕр театр бирӕ уарзы, уӕддӕр хауты цӕуын байдайы, дардӕй бакӕсын байдайы, мидӕгдӕр бассӕуын байдайы, арашу-басу кӕнын байдайы, скӕсынӕн байдайы. Абон алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр сӕ театр агъуыст, театры ног хӕдзар. Федя абон ястӕм гӕсгӕ йӕ бон нал у кусын, ӕцӕгӕн ивӕрс, ӕмӕ йӕ нӕ кӕнынц спектаклтӕм. Фӕлӕ куыд хистӕр адӕймаг, афтӕ хорзӕй кӕддӕр кӕддӕрӕй нӕма кодта, нӕ цыдӕр ахӕм цыдӕр стыр рулокӕн цыдӕр у уӕддӕр ӕй бакӕн, уӕддӕр цӕмӕй йӕ зӕрдӕ фӕфидар уа. Ӕз зонын бирӕ театрты Уӕрӕсе дӕр мӕ фӕсарӕн дӕр кӕсырон къаляскатыл баласын зӕронд артисты. Баласын чай мӕ фӕстӕ баласын бойдӕн. Жургӕ дӕр ницы скӕнын бойдӕй, жургӕ дӕр, аразгӕ дӕр ницы скӕны, змӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Фӕлӕ сын уӕддӕр хӕйу сӕ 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 визитный карточка хӕби уымӕн мӕ хистӕр адӕймаг у, бирӕ чи балӕггад кодта, бирӕ чи сарӕзта мӕ лӕггад та бирӕ бакодтой. Именно сагӕй дӕр мӕнӕ Хсаф Цагамозе се группа шедеста дурема бун стертӕ Галанты Люда, Евелина Гукаты, мӕ мӕнӕ Федя. Мӕ тынг бирӕ балӕггад кодтой ирон театры сценӕн тынг бирӕ. Хашы группа тынг тынг фидар рашыдысты, тынг фидар рауадысты, тынг бирӕ бакуыстой. Алчидӕр сӕ йӕ сӕрды фӕстаг бонты онг театры фӕлӕггад кодта удуӕлдай сӕ удӕй фылдӕр балӕггад кодтой, сӕ бинонтӕй фылдӕр балӕггад кодтой театрӕн ахӕм, ахӕм, ахӕм студия уыдысты, ахӕм группӕ уыдысты. Хӕдоны хсӕн Харебаты Федя тынг бирӕ балӕггад кодта. Раджы рӕстӕджы театруарзджытӕ ӕмӕ театрмӕ цӕуджытӕ уыдысты фылдӕр. Театрмӕ гуылф кодтой адӕмӕй нӕ билеттӕ цӕмӕй фӕуыдаид, уый тыххӕй хъуамӕ раздӕр бон раздӕр балхӕдтаис билеттӕ. Ӕмӕ. Уыцы рӕстӕджы цы спектакльтӕ ӕвӕрдтой, уыдонмӕ алчидӕр тынг цымыдис кодта. Уӕлдайдӕр махуат ӕвзонг адӕмы дыстӕммӕ, цы къуыри уыдис ӕмӕ нӕ бацыдаиккам театрмӕ. Ӕмӕ рагацау афишӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕцы уыдзӕни хъӕлдзӕг спектакльтӕ ӕмӕ кӕцы спектакльтӕ хъаздзысты Гӕбӕраты Дауыт ӕмӕ Харебаты Федыр. Ӕмӕ уый хуызӕн комедион артисттӕ Ирыстоны бирӕ уыди, фӕлӕ хӕдон куы хъазыдысты театры, уӕд-иу тынг цымыдисӕй цыдыстӕм хӕдон спектакльмӕ, цы артистты спектакльтӕм. Ащ театры ныххӕст кӕны нӕуӕдзазы, Ащ Харебаты Федя ныххӕст кӕны нӕуӕгазы, иумӕ райгуырдысты Ирыстоны театр. Ӕмӕ ерын сӕ чи амондджындӕр у, нӕ зонын, фӕлӕ театры куыд профессионалон театр, афтӕ 35-ӕм азы куы сырӕзти Хуссар Ирыстоны театр, Федя дӕр йӕ райгуырди. Уӕдӕ Харебаты Федыр акастис йӕ нӕуӕдз азы сӕрты ӕмӕ йын сфӕлдисӕг цастӕ снывонд кодта, уыдон уадз дарддӕр дӕр рӕсугъдӕй батонӕд.